Ытыктабыллаах 18 нүөмэрдээх Томмоттооҕу быыбардыыр уокурук быыбардааччылара 15 түһүмэҕи саҕалыыбыт. Бу түһүмэххэ экология туһунан санаабын этэбин. Саха Республиката промышленность сайдыбыта ыраатта. Ону биһиги мунчаарар этибит Советскай Союз бириэмэтигэр алмаас хостонуутугар уонна көмүс хостонуутугар айылҕа харыстабыла боппуруоһа олох мөлтөх диэн билигин буола үүнэ-тэһиинэ суох барда. Ону эмиэ холобурдаан этэбин. Холобур мин Амма боппуруоһугар Амма төрдүгэр маһы кэрдиигэ общественнай палата мунньаҕар кытта сылдьыбытым. Оччоттон баччааҥҥылыы биир соҕотох киһи, общественнай деятель Афанасий Павлович Алексеев эрэ бу боппуруоһунан күүскэ дьарыктанан кэллэ. Ону республикала Ил Дархана суох, правительствота суох, Ил Түмэнэ суох курдук балаһыанньаҕа олоробут. Итини үстэ төхтүрүйэн холобур турунаннар ити маһы кэрдэргэ көҥүлүн биэрдилэр уонна кэрдэр турукка киллэрдилэр. Онон бу боппуруос соҕотох Афанасий Павлович Алексеев эрэ дьарыктанар уонна онно болҕомтотун уурар боппуруоһа буолуо суохтаах. Ил Түмэҥҥэ депутат буоллахха анал комитет баар. Ол дьүүллэһиитинэн Ил Түмэҥҥэ бу боппуруос хайаан да көрүллүөхтээх уонна Ил Дархан сыыһа дьаһалларын көннөрүөхтээх диэн мин эһиэхэ быһаччы этэбин. Депутатынан талыллар түбэлтэбэр ити боппуруоска Афанасий Павлович Алексеевтыын биһи билсэбит. Кини ыҥырбыт мунньаҕар мин общественнай палаатаҕа баран кытта сылдьыбытым. Онон ити боппуруоска кинини кытта бииргэ үлэлэһиэм диэн тиэрдэбин быыбардааччыларга. Саҕаламмыт дьыаланы тиһэҕэр тиэрдиэххэ наада. Атын этэр буоллахха, атын көрүҥнэргэ этэр буоллаххына, көмүс хостооһуна, алмаас хостооһуна экологияҕа, айылҕаны алдьатыыга хайдах дьайарын тыыс таба билэбит. Ол гынан баран биһиги итиннэ олох ситэ үлэлээбэккэ иһэбит. Анал тэрилтэлэр, анал министерство ситэ үлэни ыыппаттар. Ол гынан баран биир олох таарыллыбакка иһэр боппуруос баар. Олор бу 18 нөмөрдөөх Томмотоох быыбардыыр уокурукка Томмокко уран хостооһунун билгэлээбиттэрэ уонна саҕалаабыттара, чинчийбиттэрэ ыраатта. Аҕыс сиргэ олох Сэбиэскэй Союзка уонна Сэбиэскэй Союз эрдэхтэн уонна билигин Россияҕа хаамай улахан саппаас сытар диэн ол дьайыытын холобура 1 мөлүйүөн тонна хостонон таххан баран хараллыбакка сытар. Итиннэ анал холобура полигон да оҥоһулла илик уонна хайа тэрилтэ сирэйдээн харахтаан дьарыктанара билигин ким да билбэт. Онон тугу этээри гынаҕын диэтэххэ, бу уокурукка, бу Томмот куоратыгар эрэ буолбакка, Кутанаҕа, Хатыыстыырга уонна ити таһынааҕы нэһилиэктэргэ дьайар эрэ буолбакка, бу илин эҥэргэ барытыгар Дьокуускайга тиийэ тыал күүскэ үрдэ даҕаны ол радиация биһиэхэ кэлэр. Онон ити боппуруоска олох экология күүскэ үлэлиэхтээхпит. Онон депутат оттон сокуон уларыйбатах буолуохтаах. Икки комитекка киирэн үлэлиир холобур бырааптаах уонна атын комитеттэргэ кыттар. Онон бу экология боппуруоһар ити эппитим курдук күүскэ ылсан үлэлиэхтээхпит. Онон уу диэн биһиги саамай улахан саппааспыт буолар. Аан дойдуга да уу аҕыйаата диэн уонна иһэр уу суох буолла. Оннооҕор Сибиир өрүстэрэ Енисей, Оп өрүс уута буорту буолла, киһи аһыырыгар туһата мөлтөөтө диэн. Онон биһи саамай баай саппаастаах, уу саппаастаах республика буолабыт. Онон бу Амматтан саҕалаан биһиги күүскэ дьарыктаныахтаахпыт. Соҕотох тутуллубатах Амма баарын ону маһын кэрдэннэр айгыратар буоллулар уонна итиннэ эмиэ күүскэ айылҕа баайын хостооһуҥҥа туруннулар, хостуу да сылдьаллар. Онон ити боппуруоска күүскэ үлэлэһиэм диэн быыбардааччыларга программа быһыытынан эһиэхэ тиэрдэбин.